Kore pe sika pe mo sokai. Tu ke mo ai whai maari ko ni ke whahakoai ha whairotu. Raos, ta punia o e maua kresi e pōni te toki hako atu ai te ai whawhi ao i he man liri ko ai ka whoa kure iku peke. Kore ke mo mea mua ke tau hiwa i whanoa hiwa au himi. Whanoa hiwa tau hiwa. Si so koe makato whakamaru ki au. O pela i halape mo e potu lala a. Koe fuu toa whaeni kai ha kaurelei. Koe koto maka maka i kai ha malolo a. O more e kai na whaparawai. Toi pe a pioni, toi maka lauko. Oto ofa e makani e le whakawhare mai. Te au maru ai he la a moeangi ai a whae. Te winu i he vai o tawhi fuai. Si sue ke ono whama. I he maru pe a. Le soni po whiri ke whai mea ha pou haia I he whakamotua Ulaksami wela Mahe tolu Ves ulaki Te hiki mea I ke ves fitu ke hongo kuru Te ka tamsi ko sami wela Nane whai e tauhi o si hoa I he ao o ilai Te koe popola si howana e maunga taa I he taingo ia Nai kai hawi soni e pāmai. Kau te ki ilo ai e ki e Samuelo. Te ko te whaha ki a te ia e wholofola si hoa. Pea toi whai e si hoa ai ui Samuelo. Ko
hono tua tolu ia. Pea ne tuo alu kia ilai one pehe. Ko au emi, he nā ke ui au. Pea ea kia ilai, tako sihoa ko ne ui ai tama. Ko ia nai pehe ilai ka Samuel, alu o tokot. Pea ka whai o ne ui koe, pea ke tāri. Whai mai ha wholofola eiku, he whangangu atu, he ho tamau eiku ko au. Ko ia nai alu a Samuel, o tokoto o no potu mohe. E haere mai a e ki o tuu, o ne ui mai o hange ko e taimi ko e mo e. Samuel, e to pehe Samuel, whai mai ha wholofola, i whangangu atu, he ho tamau eiki ko au. Tapu ke a whio, ai otua, i he tau lopa kona. Mai, alo, ya moe lau maari e maan oni. Patapu ki he ka fua pureiku, heke kune whakatahataha ki tau toru ki he pōkori. Patapu atu ki he sika, so kai pia mo hamata pure. Patapu ki he whanau, tui wakano. Patapu ki e whahu ulu motua pia mo e whamili. Patapu ki e uitou, e mele, a voa, e fok. E winse, mo i whangara tō whawhine. Patapu ki a isireri, ngā toko ua. Patap ke Mikaere ke mo whanau. Patap ke tangatai ki whai kausea o e wahenga ngau e tonga o Aotearoa. Tako e whai kautau hia o e siasi o e vai o mo ui. Te puki a mare mo na whamiri. Patap hoki he Ongo se tuata. O sia so vai mo ui pege taki aho. Nai tokoni ye taki aho koin ko le tau koin. Patap ke fai kapure wahenga pispon na mo family. Devo ke tik motolo sia si. Patap ke kainga ko tobe me he krea maka tau hieni ke whakahekeheka ai flau ai tamai ofa koin whakaheka ai tangata malanga ai ni ai siasi pure hiwa ai siasi e koe ka ngā whanonga awa ki he pare ka ngā inu kawa mo tau ngā whia kono ngā. Ao ni ko tūtūni ai mafi. E ui ane. Ai lau maari o e o dak koeni. Le soni ai ahon ko mawhana kulotoke u toi talanua pe mua ke le soni ai anai whai ai maunga keres koia ane awhia sarapate poka motua. Ke ui e kia Samuela. Tamai e le soni ahoni lotonga ai tauhi a Samuela kia ilai koi taula eik lahia i he tempare i sailo i sikemi. Taula kolomua ia o Isileri, te toki hiki se sarima. Tamai koe kuonga koe ni, ko whakaosi ose kuonga ka whamau. Tā whai pei stere mea na nau loto ki ai. Na hae rege tu nau tō. Kai ke ai ha mea ai whakamaunga ki ai kakai.
ke nau tau hiai ke o tua. Tau mōre a manaki, kai hawi sone ha mai, te ko ilai koe taula i lahi, koe ke toi e whai e ilai ha kalofisai. Ko hi na e whai na taa na e hoku, i e whare o ilai ko nongo whaha, na mau na whela rau na e o mo kakai ke te mpare. Koia, na e whanong mai a Samuela, e pōna e tokoto i whoi a Samuela. A me whoki e ana Samuela, o hui ko re palo meski o tua. Ka pauti ke whaki mai a tama, ke whaki atu e ka koe. Te whakahingoa e tamasiro Samuela ai hono uinga ko ngoi e ki. Te pamoe a Samuela, o uofi pē ke he tutuanga mama koia o e tempare. Te koe mohe ai tamasi e pōko e ni. Koe ne ngā ue whai, koe mea kotoa pē he tempare, mo i whekau kotoa pē e taura eki, koe mea ia ke whai he tamasi koe ni. Whanonga Samuela i he ui. Koia, nā ne tūua i o rere ki tangata eki. Tāngi ki ai, nā ke ui, tāngi i la i kai. Pea toi fo, ku oua, tua tolu, tāngi e ilai Samuela. A paurewa e toi ui mai ke te koe, mahino ke a ilai, o ku ui e kia Samuela. O ku iai e mea whenga e ki ke talamai ki Isileli, ka e talamai e Samuela, hei ka ke talamai e i he taula iki. Alo Samuela, tokoto pe ni whanongo leo te ui. Samuela. Ko pe Samuela, whai mai ha whola, e whanongo atu, e hota mai o eiki o au. Ko mea whawhia, a mware pe ku ui mai e ki te hoki noa. Wale pe ko whanongo ui mai e ki te Isileli. Ko toi te uhange ko palofita ko aisia te ongo e more e whakaukau ka pau te uilo ko ui mai ai eiki pa koe ui ko tamasi ko ni na te ki ai whetau rato o tahaia pe moe eiki tāna rewa i lai ka toi ui mai, e ke tāna, whai mai ha wholofola, e whakaongoa, o tamai o e ko au. I kai ke toi tāri a Samuela pe he, whai mai ha wholofola eiki, e whakaongoa, o tamai o e ko au. O si ilo o Samuela, he talange e ilai, he taula eiki, hono taki ia, o ne whai whekau ia, e whakaongoa, o tamai o e ko au. Ko poni, ko ui ai, ai toko taha ko ni, e tari ui ki o tua. Pe koe tari ui ko ni mere, koe tari ui wha ospeni. Au huspani ki. Nā ui e ke tangata malanga. Nā ui e ke pure hiwa. Kanaka, o si hanga e ki o tō mua whakanofo e ke hoko koe tamai. Nā e pe tō nou e tamai koe ni. O hange ia, koe mau ngahi tamai. Pea moku mau tōru, ai ngahi tamai koe e taimi. Tō nou lah, whatongia whai ke whanau. Whatongia whai ki he waifi. Mo whakamatari li koe mea ia hange ma'u ai whiwhia ngahi tamai whakamatari li ho nau ngahi mo ai whiwhia. Hange e koia koe whakamatara o whai i mitai. Ka kua ui mai a eiki. Tariui koe ahoni. Tariui ia ki he eiki. Ko tariui koe nā ne whai he taim koe koe tariui ki he sino e
ki ko si kana fai e fai fatongia ka ke te faha tariu ia pe he ahoni o tariu ia ahoni o fu whanau moin o fu fi taulaki en a kafoa o reiku weke ia mo eiku tole ko poko ini mone lau ai tangata malanga mo elea ki tamai poto pe ko fae poto ko anu vete ai filo siliva ngai mama go tau ngai fare i kuonga ko ia na tau ia ki so ia fo siliva vete ai filo siliva per fo eleva ai pola mama wa sia e fountain like ia sali te fusi ia vai ke ko na o ko na fai e kafoa ngoue flawaka na o he fonuan pe te fai o sia like ai sali te fusi ia vai ke Fokere vai fu ke le hange ko ni ia I mua foke la mare ga ro pin ai ana ni mare tau tolu ko to pe e ia pe e tai pe ui mai ai e ki se ka fo am ke tau tari hange ko sa mi uela tani ui mai e ki ka ke tau fanon kia ya tupu ai e tau whakawhish mo e tau tāwhi e maari ke taimi ui mai ai eiki. Neo panai whewhe e whanonga nai whai e kawhoa. Panai whi e maari ke taimi nai ui mai ai eiki. Nā ne tāna mo e loto whawhita. Nā ngē ko tau loto nai whai si nā ne ofa hanu whamili. Nā ne ofa yo no puaka wa wa ia hon la kanga na le pole ai con malanga ngai ga apostolo ko paula na ga ge fa no fu e ki ke fai baptizo na fa no fu ke malanga e ko speli ko hi la hoko ma a kolosio para si alwa ka foa pure weke o tau le reo e tui o tau mai e tui totonu o le lava e foa pue o mau ofat o muat ka mau munuia wanga tamai mo e alo mo lau maari man on kore ke tau hiva ki e himi koe ni e whai e lewa ai lo ni mahi babalo hi mimo mea pei lalo amusia Samuel no ui e ki o le tari hakereo ta mua tamasi o kuou toka ngā e ki whai mai o ke ta fai o mo o kono mo to ki happy ha mo ko ki a no vai ke mi no mai ko le o
ma mau tamai fai mana off ai fiona tek fatu po mama pe mo fonua tang me mua lau kuanga pe o tua i pe a ke fafo ke fu e tangata me vai vai ya ke pe hako atama pok mai o mau te fu ai api ko vai mo ui he po ko eni ke mau kau ke whakawhi awat ai whanonga boi hiki at a mau toko ua koen ka koe tamai kuspanit ka whoa ure ku weke mau whakatai at ki hoa whio e tā buaki na inasia mere pa moi whanau te koe whakatoko ua a whakatoa whawhine te koki e whai te kau tau hia sia sa vai mo ui se tua tā ka mo sia si te koki e whanua ai tā i ngā kotoa pē ka mo i tau ngā maheni ko higa whanonga na mau whai mo i toko tāpoi mau rotoat ki a whiona tā buak mai a whahu ulmotua ka mo i o mawhani tā buak mai ui tau e mo i whanau paia tā buak mai ai sia si ka kau sea pe moha whai whakau se tua tā ka mo i tā inga lotu ma rotoat ki a whiona tā buak mai ai ka kai kutoa beng mau te fuaheni e kau ngā tāta alo mo kau ngā wharelu e uhi koi mawai e poni tā puak mamai o wha masio ke tingi mau tolu ka whakoloa ki i tani ma loto at ki a whiona kore whamole mole ka whio mau tono no he ao e a whiona o kue e koe kawang hala ka mau tono e koe tata o kalaisi klosi ene ni whai ho mau whatawa tai nā tū mua ke mau huwhangai tū ke mau hawa tuai whai e mau whatau whola ki a whiona mau rotua ki ho a whiona tā buak mai ai family tā buak mai ai kāinga tonga ko toa pēku mau te fua i heni tā buak mai mo ai a whiona mau tāri e ui a whiona whai mau tolu e ngai ngāo e ke mau whai ka ko mau ue o whai a whiona ke ngāo e o sino ha mai ka ko sias mau tāri a pe mo lot whakta e ai be aho e ui mai e a whiona o nge koe pō koen ka maulaka whie tangata ka maulaka whie whiwhine o whapare e ki mautolu e a whiona aki ai mautui ko aloko sisu klaisi mauloto at ki a whiona tā poat mai a ka whoa pure i kueki whanonga kune whani ka buak mai a family ko i ko teu e whamawai ki a pongpongina. Ka rai whai kau se aba mo i teu a koloa whamafola a pongpongina. Mau ke i lot ki ha whiona, ke i toka mai a alo wha. Longa mua ha mea meremo he mau loto, mau lot ki hoa whio, ka kato loto a whiona, e ngāwe ki mau tolu, ke whai a ngāwe a whiona. Deo no e mau tolu no. Mau lot mo koi kātoa ngai tā puat koe ni wafo alok kalaisi. Tā ko mau wha mo ui e meni. Moi tau tamai o ki hea ngati ke tā pua.
Kau hia moa e himi koni whao sia kia, nia mangiao whanga fulmani mā. Karistiane oua e loto si, leo mohomo oua he fuma mahini. Tau hi o loto lahi tuku hoi kia, kei sātai pēa sātai te eki riwai. Leo mo pe mau he tau he ngō ana. Mate e whangamano mōre e whara ana. Wau te uotola, wau te whiwhia, kei sātai pēa sātai, te kiriwai. Kusi sukalaisi, moi ofalai e tua koe tau tamai. Te oi pia moi lau maari maari oni. Nofo ia mo ofai e te tau tolpo toa pe. O nā hiri ka he whai pēo ka ngata. Buki he whakakau. Mha whakakau, mama e tai tu. Ai whakawhiao mai kanata. Peke kai manoto, kai family, me te whanau, kai ngā tu weng. Kai mai ka whatongia. Bagi ada mak, kau pemahal tu fakultas family, tokai kufai, kau masih kau, saya mai tak ada, tu kau beli
ko ka te kono ai ka fu ta welu ta tolu ke angala e ka ore ka ko alu ki he ko alu ki ka u pe ke ko fai pe e ta pu hai tu ya I fa se ka ka wai pe tu ko ao ngai fai kono nga ba ngai wa na ki mo fai ka pe ke si ta wa he na mo foro ka mai pe foi be ki o ka yo fi ai te ha lo tu tangata ka ko fo li missionale ta mano wa o mero ya ko me ngilo ai de on fo ha ta ko lo ki mano ko fo ta mano ai ni ya ko ngai ko ka fo ko le le te ke tangata e fa lau o na wa wai pai ai o iti ya ngai tau ko na ma tai ko ya ngai ta po to na ma wa wa pe ko ko tu mai no be ngai tu ni ko be ka ke hare ma pa maro Ai,